Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ntawm peb no tshav kub kub kawg li os. Es kuv yuav rub nkawd ib txiv tub, nws tus ntxhais mus xeem Nav Loob Xiam Di ntawd tau thib ib ntawd, nws txiv cov lus tuaj hais ntawd los rau peb sawv daws tau hnov nawb. Yeej yog ib yam nws txiv hais thiab os, no ces nws tus ntxhais nyuaj nyuaj siab thiab yog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yog tus ntxhais uas ob peb hnub ntawm ib mus hu nkauj nram Moos Xais es tau zeeg ib ntawd txiv os. Ob peb hnub no sawv daws nrov nrov kawg ib tsoom phooj ywg. Tus yuav hais li cas los muaj tag huv tib si. Tus uas hais tias hu nkauj li tsis quaj xwb es cas ho tau zeeg ib thiab, vim kam ma kas tsis zoo tsis ncaj, es ntshe yog muab nyiaj xiab thiaj tau zeeg ib. Tab sis tsis yog li ntawd os ib tsoom phooj ywg. Peb txom txom nyem xwb, peb yeej tsis muaj nyiaj thiab tsis tag li ntawd los tej no yog kev lom zem ntawm tej tub ntxhais hluas xwb, peb yeej tsis thwm xam dab tsi. Es txawm tau thiab tsis tau los peb puav leej zoo siab txhawb nqa ib yam xwb. Es tsis yog peb xiab nyiaj es thiaj li tau os. Es tus yuav hais zoo los muaj, tus yuav hais phem los muaj. Tej zaum peb pom qhov tsis zoo, tiam sis cov kam ma kas tej zaum lawv twb ho pom nws qhov zoo lawm thiab es thiaj tau. Kuv hais rau nej hais tias ob peb hnub no es kuv tus ntxhais nyuaj nyuaj siab tsis muaj siab mus kawm ntawv li na ib tsoom phooj ywg. Me nyuam ntxhais ces siab me me xwb ces nws ua kev xav ntau ntau ces nws cia li nyuaj nyuaj siab kawg. Es kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob os, txawm yog tus tau los peb yeej tsis tau ib pob, tus tsis tau los yeej tsis thuam. Es kuv xav kom peb sawv daws txhawb lawv cov tub ntxhais hluas lub dag lub zog, es kom tus poob los txhob chim, tus tau los ho ua ntsuas zoo siab thiab. Tsis tas li ntawd los twb yog ntshai nyob tsam tsis ncaj tsis ncees es thiaj muaj ob tug peb tug kam ma kas los ua kam ma kas saib. Es yog lawv pom hais tias tus twg tau lawm ces peb yuav raws li lawv hais xwb. Es luag hais tias kwv ua tij txhob rhuav, tij ua kwv txhob rhuav. Es peb sib txhawb nqa sib txhawb lub zog xwb os ib tsoom phooj ywg. Tej no nws yog kev lom zem me me xwb es tsis tau hais tias yuav muab nyiaj coj mus xiab li ub li no es thiaj tau, nws tsis yog li ntawd. Tej zaum cov kam ma kas lawv yeej pom nws qhov zoo zoo lawm thiab. Es kuv xav kom peb sawv daws txhawb nqa thiab es tej me tub me nyuam sawv daws thiaj muaj lub dag lub zog thiaj muaj lub siab rov qab mus ua kev lom zem rau peb dua ntxiv os ib tsoom phooj ywg. Es tus uas hlub no los ho txhawb txhawb tus ntxhais lub dag lub zog thiab es kom nws ho txhob nyuaj siab thiab, es nws ho muaj siab mus kawm ntaub kawm ntawv thiab os. Peb cov niag laus ces twb tsis txog twg os, tab tej hluas ces lawv siab yau yau ces lawv ua kev xav es lawv muaj kev tu siab thiab ntxov ntxov siab kawg, es twb tsis xav mus kawm ntawv li na. Hais no rau peb ib tsoom phooj ywg xwb os. Nyob zoo kuv ib tsoom Hmoob sawv daws, hnub no nej leej twg los pom kuv daim clip ntawm no no ces pab muab share kom thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no es kom peb cov Hmoob tau pom, cov uas paub tshuaj los yog paub neej paub yaig es ho pab qhia rau kuv thiab yom. Hnub no kuv tau kev tsaus ntuj lawm xws li tias kuv tus muam hauv tsev los yog tus muam hlob kiag kuv no nws muaj ib tug mob txawv txawv uas kuv tsis tau pom dua los na yom. Ces kuv tsis paub tias nws mob dab tsi tab sis hnub no kuv yuav los piav tus a kas rau nej paub hais tias nws mob li cas los rau li cas, nej thiaj paub lub paus rau lub ntsis na. Ua ntej no no ces kuv yuav piav txog kuv tus muam tus niv xais los yog tus kheej ua ntej, ces kuv mam los piav txog ntawm qhov nws tus mob es nej thiaj li nkag siab na. Ib txwm mas kuv tus muam no yog ib tug neeg uas txaj txaj muag thiab nws tsis txawj cem neeg, yog ib tug neeg lus tsawg tsawg txaj txaj muag heev ne. Tab sis mas ua ntej 2016 uas thaum ub tseem kawm mas thab nyom ntawd no ces nws tau muaj ib tug kab mob xws li hais tias nws tus kheej cia li hloov los ua ib tug neeg cem cem neeg thiab siab kub kub yom, yog ib tug neeg cia li tsis txaj muag, pom ib tug neeg tuaj tshiab los nws cia li mus nrog tham yam tsis txaj muag na yom. Thiab nws cia li ntshaw ntshaw los nraug tham na, nws cia li ntshaw ntshaw los nraug tham, nws pom tej tom tej los nws cia li mus tham. Qhab naj yus cov nus kiag los nws yeej nrog yus tham tsis txawj xaus ne yom, nws tsis paub dab tsi li na. Ces zoo nkaus li nws cia li yog ib tug neeg vwm tsawv tsawv no yom. Qhov ntawm no yog qhov uas kuv xav los qhia rau nej paub hais tias yog vim li cas nws ho zoo li no. Tab sis tshuav ib qho na yom, nws tus mob ntawd no ces nws muaj mob muaj caij na. Nws tus yam hais tias nws mob phais nais li 10 hnub ham 20 hnub ces nws zoo, tus mob uas nws tham lus ntau ntau ntawd na, ces nws zoo mus phais nais li peb hlis ham plaub hlis xwb ces nws rov qab hais lus ntau ntau thiab nws rov qab tsis txaj muag, rov qab mus cuav zej cuav zos, rov qab cem neeg, rov qab ntaus neeg ua dog dig. Ces nws cia li ua tus neeg zoo nkaus tus neeg vwm. Ces thaum nws xav zoo nws kuj zoo yom, thaum nws xav mob nws kuj mob li ntawd na. Yuav kom nws qaug cev pw nrov toog nws kuj tsis qaug cev thiab, tsis zoo yam cov neeg qaug dab pes los yog tias yog cov neeg uas tsis tau noj tau haus thiab. Thaum nws zoo rov qab los es nws fwb ntua rov qab los rov qab nco nws tus kheej ces nws kuj ua noj ua haus ib yam li peb tej neeg tha ma das no thiab. Peb yeej ua neeb kho tag los yeej tsis zoo na yom. Coj tus tuaj saib los hais tias raug dab, lawv tso dab tom, coj mus kho qab teb los yeej tsis zoo, kho qaum teb los yeej tsis zoo. Lawv tias ua neeb es coj lawv tuaj rub neeb ua los yeej tsis zoo na yom. Rub muaj txog 20 30 tus txiv neej lawm na, nws yeej tsis zoo tsis ua neeb li. Ho cov kho dab kho ntsuj kho hlauv los peb yeej kho ib puas yam tsav lawm, tab sis mas nws tus mob yeej tsis chwv li na. Kuv tus muam ntawd no mas nws twb zoo los mus ib xuaj na nyaj thaum 2019, 20, 21 peb lub xyoo no no ces nws twb zoo lawm na. 2022 ces nws thiaj li mus ua lub neej yom. Thaum nws mus ua lub neej lawm no ces kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas thiab na. Ces tam sim no twb los txog 2026 lub vas thib 10 lub ib hlis ntawm no ces nws tus mob rov qab xeev rov qab tuaj. Ces nws mob hnyav heev zaum no tsis zoo yam zaum tag los lawm. Nws mob hnyav heev, mob yam li hais tias txoj sia yuav rho li lawm na. Kuv tsis paub hais tias yog mob dab tsi, kuv thiaj xav los thov nej sawv daws. Thiab nws yeej tsis nco qab leej twg li na yom. Txawm hais tias nws ob tug me nyuam mos mos liab los nws yeej tsis nco qab li lawm na. Nws pib khiav yom, nws pib khiav taug kev pib khiav rau hav zoov na. Ces kuv thiaj li tso cai rau kuv tus yawm yij lawv muab nws ceev cia li qhov nej pom ntawm no. Ces yog li ntawd kuv thiaj li tsis pom qab vam leej twg na yom. Kuv kho kho kuv tus muam no kuv kho lab tag li no ces kuv thiaj li los thov nej sawv daws tias es nej leej twg ho paub tshuaj no los qhia rau kuv thiab. Kuv xav kho kuv tus muam no kom zoo rov qab los nrog peb nyob li qub dua na yom. Hais txog ntawm tus nqi tshuaj thiab nqi neeb nqi yaig uas nej tuaj kho kuv tus muam no zoo, kuv yuav muab kom txaus li nej lub siab nyiam uas nej xav tau na. Tsuas thov kom kho zoo xwb yom. Txawm hais tias raug nyiaj ib puas yam tsav npaum li cas los kuv yeej tuaj yeem yuav kho kom tau kuv tus muam no zoo rov qab los. Ho nej leej twg ho tsis paub neeb paub yaig ho tsis muaj kev pab dab tsi los hais ib lo lus zoo zoo txhawb rau kuv tus muam no kom zoo rov qab los nrog peb nyob xwb ces kuv twb zoo siab tsis tawg tag lawm na.